Thank you for inviting us to this event. We are Fatmis UK. We represent our beloved Ecuador. Fatmis is equal for women, and our goal is to continue spreading our cultural traditions to the new generations. Here is a brief description of our costumes. Yaya Woman, also known as Diablo Woman, is a spiritual character that is present in the celebrations of the Inti Raymi. His mask is characterized by having two faces, so that he never turns his back to the sun. He also represents the duality of the world. He is a very important character, as he is the one who guides, orients, and organizes his community by leading his dancers. We represent the province of Imbabura and Pichincha. Muy buenas noches con todos y todas. Alituta Charipaichi, Tucuy Kunawa. Muy buenas noches a todos. Nosotros somos Runa Rap. Venimos desde Ecuador, desde un pueblito que se llama Otavalo, Peguche. Nosotros venimos desde allá para poder brindarles todos estos mensajes que nosotros de alguna manera hemos estado viviendo a raíz de todas las injusticias sociales que también nosotros hemos pasado como jóvenes, y el arte siempre ha sido como una herramienta para poder levantar estas luchas, y nosotros, al igual que todos los hermanos de la Via Yala, estamos en constante lucha por nuestros territorios, porque se quieren adueñar de nuestros territorios, de nuestros recursos naturales, y que nosotros como jóvenes tenemos que levantar la voz. Así es que Caipi Micanchi, carajo. ¡Caipi Micanchi! Es un acto de resistencia y celebración frente a las políticas xenofóbicas de los gobiernos del norte global. Un aplauso, por favor. ¿Por qué ahora tenemos que hablar de esto tan fuertemente? Cultura, ¿no? Mi papá perdió
Para nosotros, las fiestas que se están realizando justo en estas fechas, las fiestas como el Pauca Raimi, que es la fiesta del florecimiento, en donde nuestros granos, nuestras siembras están floreciendo. Nos gusta celebrar a la tierra y nos gusta darles las gracias de esta manera, celebrando, y pues qué gusto compartir con ustedes. Quisiéramos celebrar con ustedes también que estamos acá y que estamos siempre en lucha. Desde el Ecuador, desde Peguche, el Pueblito Azul, les mandamos un saludo y pues quisiéramos que nos acompañen también a zapatear un poquito y luego también los otros compañeros estarán presentándose también acá. Unas gracias también infinitas a todo el equipo del Instituto Cervantes, y también un saludo a todos quienes están allá en Ecuador, un saludo a quienes se quedaron. A mis compañeros, Julio, a mi compañero Inti también, que no pudo estar acá. Les mando un abrazo también a ellos. Y esto es para bailar también. Muchas gracias, señores. ¡Hijo! ¡Mira! ¡Chaquibuta! ¿Estás bien? Gracias. Gracias. Vamos a tomar un pequeño receso. Tenemos un magnífico. Se asoma un hilo por mi oreja que me gustaría arrancar. Me duele la cabeza. No dejo de enredarme.
Tengo en el pecho un ovillo que duele, se expande, enrosca mis piernas, no me deja caminar. Por cada pequeña, micro grieta se asoma un hilo. Mis dedos se tejieron. La guitarra espera que vuelvan a ser piel. Me hago un nudo. Me gustaría poder tejer mis pensamientos y crear una manta para abrigar.